Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah a it bang, a ngaih bang a tate Topa in kimukhawm sak, Topa tung lungdam ko hang. Amen. Amen. I lungsimte daisak ni, i ngaihsutnate daisak ni. Pasian hopihna i zak theih nadingin tua teng a dai kei leh kiza thei lo ding ahih manin ah i lungsimte daisakin Topa kiang, Topa nangman nong hopihna aw za nuam ing. Tuni-in kei a dingin bang kammal hong pia na hiam? Tuni-in ah ka kha dingin ah bang hiam kei a dingin hong piak cih lungngai kawm Topa Kha Siangtho dangtak kawmin ah la sa khawm ni. Nisim hun simin ka kalsuanna na aw mah za nuam ing. Thei lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam ing. Oh. Nisim hun simin ka kalsuanna na aw mah za nuam ing. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na aw khumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Zan ciang zalmang ing, zan ciang zalmang ing, nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cinang thei lo ing ka lungman ciang na aw za kikkik nuam ing. Zan ciang zalmang ing nong hopih ciang ka lungmuang ka khamuang. Cinang thei lo ing ka lungman ciang na aw za kikkik nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na aw khumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu. Nisim hun simin, nisim hun simin ka kalsuanna na aw za nuam ing Topa. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na aw mah za nuam ing. Oh, nisim hun simin na aw za nuam ung Topa. Oh, ka paina hong hoih lo, nangman hong hopih aw. Ka theihtelna na aw. Hey, oh, hopih aw. Na za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu. Zan ciang zalmang ing, zan ciang zalmang ing, nong hopih ciang, oh, ka lungmuang ka khamuang. Cinang thei lo ing ka lungman ciang na aw za kikkik nuam. Zan ciang zalmang ing, nong hopih ciang, oh, ka lungnopna, oh, kote a khamuanna hi ei Topa. Amen. Na aw za nuam ei. Oh, hopih aw. Hey. Topa na aw khumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, Topa ka lungmuang lua. nopna mu e. Hong hopih aw. Amen. Topa na awkhumte za, za nuam ung Topa nong hopihna aw. Za nuam ung ei na aw. Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Halleluiah, i damdam hia guai? Amen. Kha Siangtho muak ziazia ni, tuni tak eite hong hopih ding, tuni tak eite tha hong pia ding, a awnem hong zasak ding, tuni takin ah eite kiangah na hong sem ding Kha Siangtho hi. Halleluiah. Amen. Khut bengna tawh khatvei awng ziahziah in muak lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah i dam zong i dam kei zong, i senpi zong i senpi kei zong, i lawp zong i lawp kei zongin, tuni-in huh i san theih nak leh Topa pen phat ding hi. Halleluiah. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa in eite ama nuntakna tawh hong leisa ahih manin ah, tuni-in Topa pahtawi ziahziah ding hi. Halleluiah. Amen. I khangno lai, i nuntak lai, i thahat lai man i siam tawpin Topa pahtawi ziahziah ding hi. Amen. Amen. Tuni-in ah eite lakah hi takah Sia Sian le a lawmte hong kikhawm hi man khatvei lung khut bengna tawh muak ziahziah ni. Wow. Jesu min tawh muak ung ei. Halleluiah. Amau tung pan tuni-in thu hoih tampi tak za ding man ah limtakin ah kiging ciat ding hi hang. Tua bek tham lo in tuni-in online pan hong ente zong in ah Jesu min tawh muak ung ei, khut bang ziahziah vo. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungdam ung ei, tuni hun nuam nong ngahsak a, hih ciang nong makaih ka lung uh dam hi. A ciang lai hunte khempeuh Kha Siangtho makaih ta in. Jesu min tawh thu ngen Topa Pasian aw. Amen. Sum piakna nei pak ni maw. Lungdam ung ei Topa, nangman tuni in ah hih bang hun hoih pha pen nangmah biakinn mun siangtho nong ompih man lungdam hi Topa. Hih sumte in Topa nangmah kha mangthang tampi a mi le a kimanna sumte nangman hih sang ngetan minthanna pahtawina khempeuh nangmah khut sung ngap in Jesu min suang thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Ya, sumpi khiatna om e, mai a maw, a thei ngei lo na om khak bawl e ka cihna. Amen. Topa Jesu ka neih manin bang dang thupi om ta lo. Topa Jesu nei kei a ding a hun hi. Siamna sanna hauhnate bangmah nei lo ka hi zong, Topa Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Topa Jesu nei kei a ding bang teng sangin a manpha. Topa Jesu nei ka hauhna pen ahi. Amen. Hiai khovel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, Topa Jesu nei kei a ding a hun hi. Tangsap hunte hong tung a, lametna a bei zongin, Topa Jesu nei kei a ding a hun hi. Thihpi kong a lut loin, huan a gamta bei zongin, Topa Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Hey. Amen. Hey. Topa Jesu nei kei a ding bang teng sangin a manpha. Topa Jesu nei ka hauhna pen. Amen. Hiai khovel in mihai bangin hong sim ta leh, amen. Topa Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Kei a ding a hun hi. Sai thahatna hong bei, vanlai ni hong vul zongin, Topa Jesu nei kei a ding a hun hi. Teek le vuai hun hong tung a, tungsun ni a kai ta zong, Topa Jesu nei kei a ding a, amen. Topa Jesu nei kei a ding bang teng sangin a manpha. Topa Jesu nei ka hauhna pen ahi. Amen. Hiai khovel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Zai thahatna hong pe in. Panlai ni hong vul zong e. To Jesu nei kei a ding a hun hi. Tek le vuai hun hong tung a, tungsun ni a kai ta zong, To Jesu nei kei a ding. Amen. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauhna pen ahi aw. Hiai khovel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Zai thahatna hong pe in. Panlai ni a vul zong e. To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Oh, tek le vuai hun hong tung a. Hong tung a, tungsun ni a kai ta zong, To Jesu. Amen. Amen. Halleluiah. To Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. To Jesu nei ka hauhna pen ahi aw. Hiai khovel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a. Oh, To Jesu nei. To Jesu nei kei a ding bangteng sang. Amen. To Jesu nei ka hauhna pen ahi. Halleluiah. Hiai khovel in mihai bang lel in hong sim ta leh zong, To Jesu nei kei a ding a hun hi. Amen. Jesu in eite a dingin a kicing hi. Halleluiah. Mite in hai hong ci hen, mite in pil hong ci hen, phamawh kei. Eite in Jesu pahtawi ding hi hang. Ama in pha zongzong lel hi. Ama i ompihna nuai, ama i hopihna awte ngaingai ding hi hang. Halleluiah. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You are living hope. Oh, your presence, Lord. I tasted and seen all the sweetest of love. When my heart became free and my shame is undone. Your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our heart long for. To be overcome by your presence, Lord. We need your presence. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You are living hope. Oh, your presence, Lord. Oh, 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 oh. When my heart become free and my shame is undone. Oh, your presence, oh, oh, Holy Spirit. Holy Spirit, you are welcome. Hey, come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our heart longs for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Oh, come flood this place and oh, fill the atmosphere. Your glory, oh God, is what our heart longs for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the air. Oh, fill my heart, Jesus. Your glory, God, is what our heart long for. Overcome our problem, overcome our enemy, Jesus. Hey, hey, Lord, your presence, we need your presence, Jesus. Oh, hey. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your good. Let us become, let us become. Oh, let us experience Jesus on the miracle. Oh, hallelujah. Let us become, let us become more aware of your presence, of your presence. Let us experience the glory of your. Let us become, let us become more aware. Oh, let us experience the glory of your good. Let us become, let us become more aware. Your presence, let us experience the glory of your good. Let us become, let us become. Oh, hallelujah. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware of your presence. Oh, let us experience the glory of your goodness. Holy Spirit, you are welcome. Come flood, fill the air. Oh, your glory, God, is what I want, Lord, to behold. Oh, by your presence, Lord, Holy Spirit, you are welcome. Let I experience your glory. Oh, the miracle that you are doing. Oh, your glory. Topa Kha Siangtho vangliatna hong tuam ding hi. Topa Kha Siangtho vangliatna in na hong sem ding. Halleluiah. Oh, oh, hey, hey. Oh, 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 hey. Oh, oh. Hey. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hey. Your presence is heaven to me. Oh, hey, cry out to Jesus. Hallelujah. Oh, amen. Your presence is heaven. Oh, sing it to him. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, sing it out, sing it out, sing it out, sing it out. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your presence, your presence. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, hey. Let it be your presence. Let it be your presence. Oh, oh, hey. Jesus, your presence. Your presence is heaven to me. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hey. Your presence is heaven to me. Something is changing in the spirit. Something is breaking, I can feel it. Heaven come down. Heaven come down. Something is changing in the spirit. Oh, something is changing, I can feel it. Heaven come down. Heaven come. Something is changing. Something is changing in the spirit. Something is breaking. I can feel it. Heaven come down. Heaven come down. Holy Spirit, you are welcome. Come fill this place and fill the earth. Oh, Jesus. Your glory, God, is what I want. Oh, this is where we belong, Jesus. This is where you and I are belonging. Oh, under His presence. Oh, this is where we belong. Holy Spirit, you are welcome in this place. Oh, you are welcome in this house. You are welcome in this body. Oh, come in my heart, Jesus. Talk to me. Oh, your glory, God, is what I want. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what I want. Lungdam e. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nang le keite in i omna mun ing ahih leh amah ompihna nuai sung bek hi. Mun dangdangte hi kei. Kimawlna bawlung suina hi kei. Game zungte hi kei, a kacinute hi kei vaw. Tua amah ompihna nuai bek hi. Halleluiah. Nang le kei i om taktak nang pen tua Kha Siangtho ompihna nuai bek hi. Halleluiah, Topa lungdam ung. Na tate nangman nong ompih a nong kithuahpih hi. Topa nangmah ompihna nuai pan kal khat bek hong suansak ken la. Nangmah ompihna tawh hong tonkhawmsak den ta in. Nong ompihna Topa a hun zui a hun zui, naisim sekan sim nong kilangsak zel ngiat ta in. Hih ciang nong tonpih lungdamna hong kong ko hi. Vanglian pen minthang pen Jesu min zong lo sungin thungenin kong kiap hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng ziazia ni le. Halleluiah. Halleluiah. Ke na tu nai kei bo le ding lai ding suak ven ni ei. Halleluiah. Tuna eite hathuatna hong pia ding Sia Sian, gen kul lo thei khitsa thu tampi tak. Amah pen gen dan hi, naktel lua tua hi cianga a dang i piak thiam lo mate, inn a pang vive hi cianga sum le pai dong pia thei lo, neih le lam dong bangmah pia thei lo. Ahi zonga tun awng ziazia ding maw? Sia pang pai pan khawl maw ci ma sia, awng cip ding, aw cih taka awng ding. Amen. A masa Shalom thum vei, Halleluiah sagih vei awng phot ding. Tua khit ciang Sia Sian hong kahto ding, tua teng aw cih taka awng ding, phat ziazia ding, pahtawi dawn ziazia ding, Kha Siangtho le amah dawn khawm ziazia ding maw? Ok, Shalom thum vei i khawm ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Awng sia, awng sia, sia, pahtawi, awng sia, sia. Woo! Awng ziazia, Topa Kha Siangtho muang ni. Halleluiah. Topa Kha Siangtho pahtawi khawm ni. Amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Amen. Topa Kha Siangtho tuni hih munah hih ciang nong makaihnate ah lungdam ung. Kizom paisuakin na kammalte kote hong hopih ta in. Jesu min tawh phatna pahtawina ukzawhna nangmah hong pia ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. Halleluiah. Eite hong kimusak Topa in ah minthanna ngah ta hen. A masa in ah tuni kei kiang pai kiang hiah ka lawmte khat nih thum li nga guk tawh pai in ah hehpihna tawh amau teng zong tung hong pai in ah hehpihna tawh hong muaksak vo. In ah tuni kong paina uh pen Pasian kammal kikumkhawm ding zong hi kawm, tua khit ciangin ah gennop pawlkhat zong nei kawm ka hih manun ah tua khempeuh mah in ah den ah i video a lemta dia. Tua khat enkhawm ngeingai ni, tua khit ciang maban zom to ni mate. Level Worship Conference kinei ding hi. A mun ding pen. Hello. USA gam sunga om Khazih sunga nu le pa sanggam u le nau khempeuh Far East Mission Church panin ah na khut taklam uh kong len uh hi. Tuni kong tangko nop uh pen hong tung ding June kha ni 13 pan 15 ni dong Next Level Worship Conference kinei ding hi. A mun ding pen Far East Mission biakinn hi ding hi. A hun pen zingsang nai 9 pan nitak nai 4 dong thusinna om ding a, nitak nai 7 simin Pasian phatna le biakpiakna kinei ziahziah ding hi. Hih hun sung tengah Pasian kammal pulakna hong nei ding le praise and worship hong makai ding pen tulaitakin ah i minam sungah Pasian in hong zatsak mahmah ahi Australia gam panin ah Sia David Thang Kim ahi zongin, Kawlgam panin ah Sia Thang Tawng le Sia Khai Pite ahi zongin, US gam panin ah Sia Siante in hong nei ziahziah ding hi. Hih hun sungah thumanpha tampi zat theih pah ding zong kisin ding a, tua sungah worship band te ahi zong, song media let dante ahi zong, worship la puak dante ahi zong tua ni-ah kisin ding hi. Tua banah Lai Siangtho thuthuk thulaigil tampi tak zong kisin ding hi. Hih worship conference ading lutman pen mi khat ciang $30 hi ding hi. Group mi 10 i phak leh dollar 250 hi ding a, tua khit khat a kibehlap leh mi khat ciang dollar 15 hi ding hi. Lutman le minsiente pen tun kipia thei ta, June kha ni 1 ni dong bek kinga ding hi. June kha ni 1 ni nungsiah min hong kipiate lutman pen dollar 40 hi ding hi. Min sayin a pia nuamte in Sia Sian, Sial Nun, Waino le Amy Dimte kiangah kipia thei ta hi. Sun thusin hunah kum 15 le a tungsiah lutman a piate bek kihel thei ding a, nitak hunah ahih leh biakpiakna mi khempeuh kihel thei ding hi. State dang pana hong pai nuam, zin tun nang a kisamte ka kivaihawmsak ding hi. Khuasung khuapua pawlpi deidan om loin na vekpi un Jesu min tawh kong muak uh hi. Next Level Worship Conference မှာ တွေ့ဖို့အတွက် အားလုံးကို ယေရှုနာမနဲ့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ Next Level Worship Conference ah kimu ni. A masa in mate, note tawh hun hoih hun manpha hong pia i biak Pasian tungah lungdam kong masa ung. Inah tuni pen mate, hun kigak kawmkal ah mate, note in ko hun khen a mate, note tawh hun zangkhawm thei ka hih man zong Topa tungah lungdam ung. Tua khit ciang makaite tungah zong mate, kuamah ciat tungah lungdam kohna hong pulak nuam ung ei. Ko pen bang hang mi tawm ka hiam ka cih uh leh, a tangzang zaw deuh teng mate hong paikhia hi ung cih tua hong zasak nuam ing ei. Lawmten zom in ci. Tuni tak kong gen nop uh thute pen dena i muh video sungah tampi tak hong kigen khin ahih ciangah, hun tam zong zang nawn kei nung inah. Worship conference i zak ciang pen i mitkha sungah bang om hiam cih leh pen worship team te bek mate. Ahi zong pen worship pen worship team te ading bek hi lo, medium team te ading bek hi lo inah thu um mi khempeuh ading ahi hi. Kum tam, kum a ham, kum a tawmte, numei pasal deidan tuan lo inah worship pen mi khempeuh ading ahi hi. Inah hih sungah i zak mah bangin, i muh mah bangin, i siate maw, Sia David Thang Kim pen i theih kei khak leh pen Australia lamah Hillsong ah music director khat ahi hi. Tua khit ciang Sia Khaipi, Sia Thang Tong, amau tu laitak pen Kawlgam bek hi lo, leitung bup sungah maw, Pasian in a zat mahmah. Tua khit ciang hiah i Sia Sian zong pen hiah ei tawh i om hang a late pen mun tuamtuam ah leitung bup ah amah phatna, amah late phatna le biakpiakna sungah kizang mahmah hi inah, i sia teng li hih bangin a hun uh kituakin ei tawh hun zat theih ding pen a baih mahmah vet lo hi. Inah tua i ciangah pen Jesu min tawh nong pai ding uh, Jesu min tawh kong sam uh hi. Tun min i piak nop leh zong maw, tun zong i kipia theih bangah leh zekai nai lo maw, min hong pia ziahziah un cih zong Jesu min tawh hong sam nuam ung. June kha ni 1 ni pen bangah leh tua khit leh, tua kheng leh pen sum tam zaw deuh ding e, 10. Tua mah hi leh 30, tua June kha ni 1 ni khit leh pen 40 ding ahih manin ah, i vekpi in ah mate kihel kim ciat ni, i vekpi a dingin ah a manpha khat i lak ding om ngiat ahih manin ah Jesu min tawh hong muak ngiat un ci hong gen nuam lai ung ei. Amen, amen. Tuni hong pai teng na mel uh, na vekpi uh a ciamteh ka hi maw, na vekpi hong pai maw. Amen. Halleluiah. I khangno lai mah bangin ah, tua munah vekpi in paikhawm le hang kisik lo ding hi hang ci a thakin ah kong zon nuam hi. Amen. Tuni kong paina uh pen kha lamah thupha bek hong puak ding uh hi lo a, taksa lamah zong mate thupha hong puak ung ci hong gen nuam ing. Amen. Tua ahih manin ah, kua hiah ka vekpi en leu cin kua hoih pen sa nai ua? Kua e? Kei maw? Kei hong ci ve vua. Kei hong ci leng, nungak teng hong ci leng, ci leh lah. Hi na, kikhop man ciangin ah, i worship nasepna mate, tangzai zaw deuh in ah i sep zawh nadingin ah, i worship T-shirt maw? Hiah. Kilawm hia guai? A hoih hia? A mi hi lo maw ka ci a puan. Hi na kikhop man cianga kuamah peuh mate, khat pen dollar 12 bek hi maw? Hi na, a hi thei tangin ah tha nong pian nading a long kizon phapha hi hang. Hi na khat tawh zong kilei thei maw? Khat tawh hi leh, khat ahih manin ah themkhat pia 50 pia lap ding maw? Tua pen 20, Dollar 20 le pia 50 hi ding maw, khat tawh i lei nuamte mah de. Hi in ah den ciang kikhop man ciang na vekpi un ah tua tha nong pia nading in ah Jesu min tawh kong zawn hi. Amen. Lungdam hi. In ah a tom in ah hong zawn hi ung ei. In ah zawn cih ciangin ah tua pawlpite, tua pawlpite ci hi lo. Hih pen Khazih sungah kha sanggam unau vive i hih manin ah i nasep khopna hi. Amen. Tua ahih manin ah inntek lengla cih kuamah om lo ahih manin ah i vekpi in ah zai ziahziah ni guai. Amen. In ah Tulsa khuasung lok ziahziah ding. Zomi pawlpi khempeuh lok ziahziah ding. Tua in ah tua khanlawhna in ah leitung bup lok ziahziah ding hi. Amen. Tua ahih manin ah hih hun a ding ah, hun nunung sungah tuni in ah eite lam hong pi Kha Siangtho muak kawm in ah tuni in ah tua ama i nasepna lamen kawm in ah tua i kihelna ding ah Jesu min tawh zawn nuam, a kizawn nuam hi hang. Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. In ah tuni tak, okay. Pasian kammal tua tawmcik kikum to ni na maw taw. In ah lungdam mahmah ung ei, hun nong piak uh maw. In ah a taktak a bel dena teng a gen ziau ding a kong kigin uh hi in, ahi zongin ah hong hamphat lai in ah bonus tawh hunpi tawh hong kiging vet un cih, khuan-yi hong pia khangno makai, khangno mimal khat ciat, pawlpi sung makai, u le nau mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Thu ngen ni. Topa, tuni na kammal pulak ding hi ung. Nangmah mah hong kilangkhia ta in. Topa, nangmah mah ka bil sungah Topa na awnem tawh hong hopih in. Jesu min tawh ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Tuni a i kikup ding, kai, na vei le na tak vuate kiang maw. Khat in na dong un la, "Who am I?" na kici nua. Na kigen vua leh. Na kigen vua leh. Nang le nang kua ka hiam cih na vengte kiang second 30 sung na kigen samsam vua leh. Nang kua na hiam cih hong dong kik ding. Den ciang laiphi nang dong kik ding hi. Nang kua na hiam cih na vengte kiang na kigen o. Ok. Man maw? Ok. Nang kua tawh kigen? Amah kua leh? Dimnu. Dimnu, ok. Kum bangzah pha ta? 12. 12. A minpi bang a leh? Thei lo. Thei lo. Ok. Tan bangzah pha ta? Tan 6. Tan 6. Ok, lungdam ei, hih lamah te khat dong dih ni. Ok. A lehlam nga se ciang. Dong dih se. Kua tawh kiho? Ok, ama thu, nang thu ama kia gen maw? Ama min kua leh? Kimpi. Kimpi. Ok. Tan bangzah pha ta? Koi pen? Amah, tan 7. Tan 7. A omna uh koi taka? Glenpool. Glenpool, ok. Aman bang limsa pen ci, na kigen man uh hia? An. Ok. Phadawm ei. Na tangluang khong ci le lungkham huai mahmah dih. Good answer. Leitungah Doctor Monroe in ah, Doctor Myles Munroe in ah bang gen hiam cih leh, leitungah mi pen billion, tun nung lamah ka et pen billion 7.7 val a tai ve. In ah tun bel tua zah sang tampi tak val zaw lai ding maw. Mi tua zah om lakah khiatna nei lo, maw taw, purpose nei lo a, a piang kuamah om lo hi ci maw. In ah tun ei hiah mi 20, 30 om lakah zong ei kimanna nei lo a, leitungah mihing a piang cih pen khat zong kuamah om lo hi ci, khat. Tuate nihna ah tua mi billion tua zah lakah a awngmin cih ciang theihna, a gualzo maw taw, gualzawhna a ngah nuam lo khat zong kiom lo hi ci ve maw. Lawyer ten zong amau lawyer hihna lampi tawh gualzo nuam. Tua mah bangin ah nursing ten zong tua bangmah, sumbawl, businessman ten zong tua bangmah in ah amau i lampi takah gualzawhna kingah nuam tek hi ci. Ahi hangin ah i vekin i ngahna leh kigualzo ngei ngai lo ahi ve maw. In ah tuate i hang pen, Tua bangin ah gualzawhna i ngah nadingin ah question, dotna thupi mahmah nga i phi masak, i phi theih masak kul hi ci maw. In ah khatna ah den ah i kidot, who am I? Kei kua ka hiam cih pen kidong in ah tua i dawn theih ding tua nakpi takin ah thupi masa hi ci. In ah tun khat le khat i kidot ciangin ah i min ciang kigen hi ve maw. I min kigen, ahi a i hihna taktak, ei identity taktak deihtakin ah kisul kan le hang i awk hun om thei hi. Kei kua i mawk ka le ciam tawh i buai hun om thei hi ve. In ah leitungah a tamzaw khangno tampi tak i buaina pen hih who am I buaina mah tawh kibuai hi ve. Bang hang tua ci ka hiam cih leh, tuni a mi khang, teenagers ahi zongin ah khangno a tamzaw pen, khangno lian bek ahi lo hi. Bangci dia, leitungah mi minthang tampi ci ziau nei, mi tampi tak pen amau le amau i nuntakna manpha kisa lo a, amau i nuntakna a kibeisak mi tampi tak om ahi ve. Thu um mi, Pasian um hi i cih nangawn lakah zong, tua dingah i upmawh nangawn lakah zong mi tampi tak om. Bang hang ahi tam? I min i theihna ciang tawh kicing hia leh, i identity kicing hia? Hih nu hih pa in a min tua hi ei cih ni, cih ciang khat tawh mi khat tun hia i ID card te ah ngah dih uh hang maw. En le hang bangteng om a leh i min om ei. Tua khit ciangin ah i suah ni, i suah kum, i suah ka om ei. Tuate female maw, male maw ci om maw. Tua khit ciangin ah ei information a tamzaw tua tungah, tua le ei identity i cih taktak tua hih movie a tamzaw, movie khawng ah en le hang, identity a nei lo pen ghost hi ci ei ve maw, sikha bang hi ci ei. Bang cihnopna ah amau pen sikha dan a, a vak kawikawi kimu thei lo cih hi lo in ah, bangci dia, hihna kician mel nei lo cihte pen, tua dan a genteh uh ahi maw. Ahi a tuni a gennopna ah mi khat min nei, min nei khat i min i theihna ciang tawh gualzawhna i ngah nading pen kicing lo e. In ah mi tampi, leitungah mi tampi takin ah hih identity buai a i buaina hangin ah, i theih lohna hangin ah i nuntakna sungah maw tawh a kul lopi ei lei, suicidal, suicide na ahi zongin ah, ei lei man nei kisak lohna ahi zongin, depression ahi zongin ah, a tuamtuam a nei pen, mi pen hih hangin ah kitamzaw hi ci. In ah tua ahih manin ah tuni in ah, a tamzaw kithei mah ni maw tawh, kei pen kua ka hiam ci, ahi zongin ah tua ei min le ei status ciang i theihna tawh kicing lo in ah, Khazih sungah kua ka hiam cih pen tuni tak i tel ding nakpi takin ah thupi mahmah sang, amen. Tua ahih manin ah, pawlkhat, mun pawlkhatte bang bang ci lai hiam cih leh, tuhun, tuhun hun luan zia pen bangah pai a leh, media pai maw. Facebook, Instagram ahi zongin ah, bangteng om lai a? Ha, Snapchat, Twitter, ha? Bang e? YouTube. Media tampi tak om in ah, tua munah i hihna bangci dia, tua munah i muh i zakte pen khat veivei i hihna kisa kha thei hi. Ahi na, pawlkhat bang dena i zak mah bangah a tuni a, a nek teng nangawn at suk in ah, tuni tua ten hawh in ah, tua teng ong huan in ah, tua meh lim lua, lungdam lua. Zen ahi ve. A man bang zaih. A kikal a tho khawng na om lel dih. Tate khat leuleu ciang, pawlkhat leuleu cianga Happy Sunday. Sunday cianga a taktak peh Happy Sunday zong thu khat hi in ah, a puansilh teng bang teng, kicawng ia nuam e. Ina, pawlkhat leuleu cianga man kizaih sitset in ah, social media post in ah Lai Siangtho tang khawng at se. Ina, tuate hoih lo i cihna hi kei. Cihnopna ah, nang i identity pen tuate in ong decide lo e. Facebook tungah na lai at in ah nang i identity taktak ong lak lo hi e. I lungsim sungah ong suak pak khat cih bek hi in ah, mi khat i hihna i theih nadingin ah amau i, bangci dia, amau i information i theihna ciang tawh kicing lo hi e. Ina, dena i cih mah bangin ah, tuhun ciangin ah, trend, puansilh khawng ahi zong, nikten ahi zong, i khedap nangawn ahi zong, a brand a kithupitsak mahmah hun ahi ve maw. Mi pawlkhat bang pen bangci hiam cih leh, hi lam ahi tam bel thei keng in ah, gam pawlkhatte bang, tua kimawlna uk lua ciang Nike mai na. Tua Nike, whatever it is. Tua tazehte deih lua kisa a, maw taw. Deih lua kisa, tua khedap, tua tazehpa puan ahi zongin ah khedap deih lua kisa. mi nangawn a that ngam om hi. Cihnopna bang hiam cih leh tuate silh leng, tuate bulh leng mi in hong pi muh ding. Tuate a brand a tam man ka hih ciangin ah mi in, aw, kei hia nu hia pa pen mi thupi hi ei. Ahih kei leh hia nu hia pa pen sumhau in ci ei, hia nu hia pa pen khen mi ei. Mi i muh ding i utna hangin ah na tampi tak i paikhialhna tampi tak om ahi ve. Ei le i kitel loh manin ah maw. Ahi zongin ah tuni-in ah i tel ding thu pen bang hiam cih leh na khedap bulh pen, na khedap bulh brand in ah nang i identity hong sung phiat lo hi. Amen. Na puansilh brand bangzah ta na 10,000, teng 100 a man phial zongin ah tua in na man hong sung phiat thei lo. Leitungah puan man pen na silh hang nang i man tawh kiteh thei lo hi. Tua hi ciangah leitungah a thupi bang, puan tam mante silh nuam lo maw, silh nuam man phamawh kei. Ahi zongin i silh kha zong, i silh kha kei zongin ei man neihna, ei value pen tuate tungah them zong kinga lo ahi ve. I manphatna kingakna pen Jesu sungah kinga zaw hi. Amen. Tua ciang nau khangno pawlkhat pen i depression, i bai a, i lungsim i buai den keina pen tua hi lele. Mi i, i lawmte i hong timat piu ding, hong approve ding kilunggulh luai cianga, aw, mi hong sa, tun sang naupang tamzaw hi ding na ve maw, na sang uah, bangci dia, kei bang, hih gam lam i, hih Western lam te pai dan bang, college naupang ahih leh Apple laptop nei ding cih pong ahi ve, a tamzaw i ngaihsutna maw. A yang tua bel, amau sum tawh a lei ciang ei cih thei om kei. A yang bangci dia mi a tamzaw i flow tawh i paina pen ei identity hi lo cih tua gen nuam hi zaw ing ei. Tua vante i neihna, i neih lohna a thupi masa hi lo maw taw. I neih le zong hoih sem, i neih zawh kei le zong tuate in na manphatna hong kiamsak tuan lo hi a ci nuam ka hi ve. Amen. Tua cianga i manphatna pen hih puan minthangte, khedap minthangte, kizepna, kipuahna minthangte, i mante, i mansuante in ah tuate tungah i kingaksak loh ding nakpi takin ah thupi. Bang hang hiam cih leh mi pawlkhat pen a depress na pen bang hiam cih leh, a taktakin ah maw, honestly takin ah kigen leng, tun social media hun ahih mah bangin ah, a taktakin ah social media i man tawh khawng, i van, i bai ah, na khat peuhpeuh i post na pen bang a leh, bang hang hi dia leh, mi attention deih, mi muh ding deih kihi lel lai ve maw. Pawlkhat bang pen a phone ging te en, kua tengin like hong pia khin, kua tengin ah hong comment khin, kua tengin ah hong bai ah, hong respond khin. Tua hi lel lai ve. A tomin ah gen leng mi i bangci dia, mi i a yong suicide mawh kideih hi lel lai ve. Tua i zon zah in Pasian mai zong zen le hang. Amen. Pasian pen, ei pen a tawntung hong a yong saih Pasian hi. Tua ahih manin ah, a masa i gen nop ah ka cih ciangin ah denate zang kei ni, hoih kei a ci hi vet lo ka hi maw. Zat ding mah hi. Ahi zongin ah tuate in ah na manphatna hong tambuh hong phiat loh ding tua thupi. In ah mi a tamzaw tua lamah kipaikhial ahih manin ah na Facebook ah na status te in ah nang i manphatna them zong teh zo lo hi. Maw taw, i puansilh brand te, i khedap bulh te in ah na manphatna them zong tambuh phiat zo lo hi cih tua masa na kigen aw. Tua hi leh tua pen nang i identity i hih lohna gen hi. Tua leh who am I? Who am I i cih ciangin ah, kei kua ka hiam i cih pen Lai Siangtho sungah en le hang Piancilna a lian 1 a neu 26na ah, Piancilna a lian 1 a neu 26na ah, 26 le 27 hong sim ning maw. Tua ciangin Pasian in eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung, leitung khempeuh tung, leitunga bokvak khempeuh tungah ukna neisak ni ci hi ci. Tua khit ciang neu 27, tua ahih ciangin Pasian in ama lim bangin mihing piangsakin Pasian lim bangin amah piangsak hi. Amah in pasal le numei piangsak hi. I true identity taktak pen hih hi e. Amen. Pasian lim le Pasian mela suna hong kibawl hi cih i tel ding tua nakpi takin a thupi. Pasian lim Pasian mel sun i cih ciang bang ahi tam? Pasian in mit nih nei ding a, nei dan mah nak nei ding a, kam nei ding ahi tam? Khut le khe nei ding ahi tam? Pasian mu ngei lo ka hih ciang kei bang thei. Ahi hang a lim le mel cih ciangin ah, hih munah a kitel zaw in ah Paunak a lian, Paunak hi kei inah, sorry, Piancilna a lian 2 a neu 7 sung bang gen hiam cih leh, Pasian inah leivui la hi ci hi maw. Leivui la inah mihing bawl hi ci. A hing nai na, mi bawl hi maw. A hiang tua a nuntak theih nading inah bang cia leh i theihsa hi. A hu muam. Hu i cih pen bang a leh nuntakna. Lam khat pa, Mangpau inah kha hi ve maw. Pasian inah a kha hong guah suk ciang bekah a nungta hi ve. Inah kei ngaihsutna, kei telna pen Pasian lim le mel i cih ciang kha a nei dia Pasian bawl. Ganhingten kha nei a? Nei lo. Uite khawng inah kha nei lo. Zawhngeute khawng kha nei lo. Ahi a, hih takah tu mimal khat ciat Pasian kha a nei a hong bawl ahi ve. Pasian i sutna pen kha nei hi hang ei. Tua kha pen zong a tawntung a tawntung dongah nungta suak ding mate, bei thei ngei lo ding. I sih khit ciangah i kha pen bei nai lo. A tawntung dongah paisuak. Pasian i sutna pen kha i neihna maw taw. Inah tua ahih maninah Pasian inah a hu muam inah mihing hong bawl maw taw. Tua inah, tua khit cianginah Lai Siangtho sungah hu muapna a dang khat om leuleu hi. Timote nihna a lian 3 a neu 16na ah tua sim leuleu sai ni maw. Timote nihna a lian 3 a neu 16. Pasian in ama humopna tawh hong piak. A bang tawh cia leh? Ama humopna tawh maw. 2 Timothy 3:16. Pasian in ama humopna tawh hong piak Lai Siangtho ah om khempeuh in ci. Lai Siangtho pen Pasian bang tawh hong piak a leh? A hu a mopna tawh hong piak hi ci. Tua ciang Lai Siangtho i cih pen bang hangin a vanglian hiam cih leh Pasian in a hu a kha muam ahih ciang tua nungta hi ve. Pasian in a hu a muap pen mihing sungah hu muam, hih a kammal Lai Siangtho sungah hu muam. Tua ahih leh Lai Siangtho pen mihing khat ah piang i hih leh mihing sungah bang om a leh? Pasian kha, Pasian hu om. Lai Siangtho sungah e, Pasian kha, Pasian hu om. Tua ciang mihing khat ah piang i hih nak leh i identity, Emmanuel pen koi sung bek ah om hiam cih leh Lai Siangtho sung bek ah om ahi ve. Amen. Tua ciang kei kua ka hiam cih i tel nop leh Lai Siangtho sungah kizong ding na hi ve. Amen. Mun dangah mipil psychology, mipil doctor pite in ah bangbang ci zongin ah Pasian cih pen man zaw den hi. Ei pen khat veivei siavuante in ah tua, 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 ahih kei leh mipil, misiamte in, ahih kei leh mi minthangte in hong cihna khawng tawh lungdam zaw, Pasian in ah hih a humupsa Lai Siangtho ama kammal sung hong genna pen en thudon lo zaw thei e maw. Tua ahih ciangin na sungah om Pasian hu le hih Pasian a humopna tawh a bawl Lai Siangtho pen a image pen kibang ahih manin ah nang tawh kisai a kici khempeuh hih Lai Siangtho sungah om. Tua ciangin tun van khat i lei ding, van khat i lei ciangin ah bang phone a leiten bang thei, ahih kei leh hih US bang pen van khat peuhpeuh i lei ciang bang pa leh manual receipt zong a manual hong pai ve maw? I sim hia? Sim lo. A taktak manual pen bang dia hong kipia leh sim ding, bang teng kihel ding. I van lei in bang na ci sep, na bang ci sep, maw taw. I van lei in ah bang cih leng, ei a ding phattuamna bang cih leng lauhuai thei. I van lei, gentehna iPhone in ah, i example pen ni maw taw. Na iPhone lei in ah, a battery pen tua ciang, tua ciang kizang thei ding, ahih kei leh a camera pen tua ci ding, tua ci nam a kibawl, maw taw. In ah kituat bang dan in ah kizang thei. A kimtak a, a manual sungah om ahi ve. Tua dan mah Pasian in nang le kei zong pen ama lim le mel hong bawl ciang a, hih nu hih pa pen, nempi pen, nempi a om kha zenzen hia? A om khak zen. Hih Lai Siangtho sungah tua ci thei, tua ci thei ci, a manual amah tawh kisai khempeuh hih sungah a papa Pasian in piaksa ahi ve. Tua ciang nang i identity, nang i hihna taktak pen mi in tua nu tua pa hi ei hong cihna tawh kinga lo zaw in ah, Pasian in ah hih sungah hih nu hih pa ka bawl lai in hih bang ding ka bawl hi cih Lai Siangtho sungah kingasak zaw ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah mihing i buaina a tamzaw mi cihna tungah i kingak ciangin ah i lungkiatna tam. Ahi hang Pasian cihna tungah i kingak ciangin ah tua in ah i tha hong hatsak zaw ding hi. Amen. Tua ahih manin ah i identity pen i minam sungah om lo, i Zomi sungah zong om lo, i background ah zong om lo, Mi den a i gen mah bangin ah mi hong muhna, tua nu tua pa cihna sungah zong om lo. Jesu sung bekah om hi cih tua nambat khatna kigen nuam hi hang ei. Amen. Tua ahih manin ah Pasian cih bangmah ahi hi pah na hi ve. Pasian in mawhte hong cih lo a mawh. A tuapi mah Pasian in na mawhna mai ei hong cih lo a mai hi pah lele. Min bangzah ta in ah hong cih zongah Pasian in hong cihna i up nak leh tua i upna hangin ah ei hihna pen tua sungah Pasian kilangsak. Khatna ah Pasian, i who am I i cih ciang Pasian in ah kei pen a lim leh a mel ah hong bawl nu hong bawl pa hi cih i tel ding thupi maw. I am created in God's image maw le. Tua nambat khat. Nihna ah I am a sinner. Rom ah a lian 3 a neu 23, 24, mi khempeuh in bang ci a leh, all have sinned and what else? Fall short the glory of God. Rom ah a lian 3 a neu 23, 24. Ahi hangin, bang hang hiam na cih uh leh mi khempeuh a mawh uh a ci. Mi khempeuh a ci a? Ci kei e. Zomite bek ci vaw ia. Kei Lai Siangtho sungah. Ahi hangin, bang hang hiam na cih uh leh Zomite a mawh uh a ci. Noah bang ci a? Mi khempeuh ci maw, ok. Tua leh lah. Aw, hi zaw mah ei, mi khempeuh. Mi khempeuh a kua teng kihel a leh? Nang mahmah kihel na hi ve. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh a mawh uh a, Pasian maipha ngah nading a kisia uh hi. Ahi hangin Jesu Khrist in hong tan ahih manin ah man pia loin Pasian hehpihna hangin dik kisakna i ngah hi ci. Amen. Lai Siangtho in ah Adam le Eva tungtawn panin ah mihing hong mawh ciangin ah Pasian hehna hong khang maw taw. In ah a tungah Pasian i image maw taw, Pasian i lim le mel hong kibawl hi mah. Ahi hang tua pen Satan in hong haza mahmah hi ve. Tua ciang Satan in a nasep ahih leh maw, na image pen hong suksiat theihtheih nading ah hong hanciam ding hi. Tun bang popular le Korea baya, K-pop mah ci nai maw? A thei lo kuamah om kei mene, BTS, EXO, bang om lai. Amau zong bel hi kei in ah. Pasian in ah mihing pen ama lim le mel hong sun a hong bawl hi napi in ah, ahi hang Satan in nasep a le nang i tua image pen a kisiat theihtheih nading, a bei theihtheih nading na hong sem ding. Tua ciang lungsim siasak ei, tua hang mah Adam le Eva mawhna na zeh ta ei maw? Tua sungah hong kian a tomin a gen ni in ah, mi khempeuh hong mawh, Pasian maipha ngah nading kisia. Ahi hang na Lai Siangtho simna ah, a thumna ah, khatna ah, kei pen Pasian lim le mel a hong kibawl hi. Nihna, kei pen mawh nei mi ka hi, i cih i kitel ding thupi maw? A taktak mawh nei keng a ci tantante pen i bangci dia, Pharisee lungsim a neite ahi ve. Mawh nei hi cia Pasian mai-ah i kihunkhan thei leh, i kisik kik thei leh, tua pen i gupkhiatna na ngah nading kal khat a kisuan hi pah ahi ve. In ah mawh pipi mawh keng i cih tentan lai le pen, tua pen kisik kik ding a kisam maw? Thumna ah, den a i sim mah bangin ah, kei pen Jesu Khazih hangin Pasian ta. Amen. A tungah den a i genna mawh nei mi hi mah ta leng, tua Pasian i image pen a om kik nading in ah Pasian in ah a tapa Jesu eite a ding hong pia hi. Johan a lian 1 a neu 12na ah hong sim ning ei. Johan a lian 1 a neu 12na. Ahi hangin amah sang a, ama min a um khempeuh in Pasian tate suah theih nang thu a pia hi ci. Kua a sang a te, kua a sangte a leh, Jesu a sangte pen Pasian silate cia, Pasian nasem a cia, kuate cia leh, Pasian tate suah theih nang thu a pia hi. Pasian in thu a piakna le kuaman nial thei nawn lo hi. Pasian in hih nuipa Jesu a sanna hangin ah ka tanu ka tapa hi hong cih nak leh, Satan in ah na beisa na mawhna bangbang gen zong kei Pasian ta hing i cih ngam ding thupi hi. Amen. Mi in ah bang hih nu hih pa ai tu hih US khawng ai ci hang, Malaysia a om lai tua ci e. Ahi zong Jesu tel a na san nak leh tua pen a beisa thu hi ta. Kei pa tu a beisa thu tawh Pasian in ah na nuntakna sungah thu hong khen lo a, tu hun Pasian tawh i kizopna tawh Pasian in i nuntakna hong en Pasian hi. Amen. Tua ahih manin ah mite in bangmah hong ci a, Satan in bangmah hong ci zongin ah, kei Pasian ta hing, Pasian ta hing, Pasian ta hing ci ei le ei i kiphawksak tawntung ding nakpi takin thupi. Amen. Pasian i cih pen, Pasian ta i hihna, i lungdamna le i lungdam lohna pen koi tungah hong kinga hiam cih leh Pasian i telna zah tungtawn hong kinga hi. Pasian hihna, Pasian liatna tel semsem le a ta hih pen kigong yu ai ve maw. Tuni ah mi minthang khat hong pai ding ci ni. Kua i ci tam? Trump. Donald Trump, President pa hong pai ding hiah, mi dim zihziah ding. Tua lakah aman nang sam ding ah, ei, Cingno hong pai sin aw, ci ding. Hong pai sin, ai kei leh Mangpu, ahi zongin. Na min lian sam ding ah hong sap toh pen, bangmah hong pia zong hi nai lo ve, nang pen bang ci. Maipha ngah, nuamsa, feel good ke na hi maw. Pasian ta i cih pen tua dan mah hi ziau e maw. Pasian mite i kawmkal nang nu nang, ka tanu ka tapa ci-in ah Pasian in ah, na min ngiat tawh hong sam hi mawk ahi ve. Amen. Tua ciangah i pa tel lehang a ta i hih lam pen kigong yu mahmah ding hi. Khat veve i pa i tel loh manin ah, i pa i tel ding zah i tel loh manin ah, amah tawh i kizopna a man loh manin ah, na tampi i supna om thei maw taw. Tua Pasian i cih pen kua leh kumpi khempeuhte kumpi. Tun leitung kumpi khat in ah a term khat sung a neih sung nangawn i min hong sap bek nangawn kipak zo ding hi leh, kumpite kumpipa, to khempeuhte Topa in ah nang pen na min tawh hong sam thei Pasian hi. Ka ta aw ci-a hong sam Pasian hi. Amen. Halleluiah. England gam pen bang amau system pen bang tawh pai a leh, royal family tu dong mah nei lai uh ve maw. In ah, tu laitak i prince, a prince te kua leh Prince Harry le a u pen, ha? William. Kumpite i ta, royal family te, amau i bloodline thei ahih man a ut bangbang a gamta uh hia? Normal, mi normal bang a gam a nungta thei nawn uh hia? A nuntak uh leh a family, a bloodline khempeuh a min sia hi pah. Tua ciang hi tak Pasian tanu tapate zong Pasian ta hing i cih leh i pa i deih dan ah i nuntak ding thupi ahi ve. Amen. Ina leitung mite i dan khawng a i nuntak zel leh, dena royal family te a prince te hi napi in ah, a bang ci lawmlawm a le kumpi suan hi napi in ah hong kici dih le lai ve maw. Tua nang nu, nang nu nang pa, ei mimal khat ciat pen Pasian heavenly royal family pan ah, Pasian tate i hih manin ah Pasian tate tawh kithaihtan ding a nungta ngiat ding. Amen. I compound ah, i nasepna, i sangkahna ah, hih nu hih pa pen Pasian ta taktak hi ci, mi in hong tel theih ding a nungta ding, compound ding, gamta ding. Amen. Tua tungtawn in ah, mi in Pasian ta hihna hong tel ding hi. A tawpna ah, a masa bang a leh nang pen Pasian lim le mel sun a Pasian bawl. Nihna ah mawh nei mi. Thumna ah Pasian, Jesu Khazih hangin ah Pasian ta. A lina ah gamluahnu, gamluahpa hi hang. Amen. Tate i cih pen gamluahte hi pah hi. Amen. Gamluah i cih ciang bang a leh i pa i neih khempeuh ei a hi pah hi ve. Thalawh kul hia? Kul lo. Mi pawlkhat in ah Pasian i, bang hia, gam i ngah theih nading ah hanciam sawm a, sep sawm tantan ke. In ah i thalawh pen bonus hi le lai maw. Ahi zong gamluah a hisa mi khat in ah a thalawh kul nawn hia? Kul nawn, a pa neihsa khempeuh ut ta le ut ta kei le ama hi ta hi ve. Tua hi ciangah gamluah i cih pen Roma a lian 8 a neu 17na ah, i hun cing dektak dan sim samsam ning ei. Roma a lian 8 a neu 17. Tua i hih leh gamluahte i hi hi. Khrist tawh kibangin vangliatna ngah nadingin amah tawh gimna thuak khawm le amah tawh gamluah khawm i hi hi. Tua hi ciangah gamluah, Pasian vantung gam mi gamluah khat i hih ciangah leitung nate tawh i buai lai le pen vantung gamluah dingah tua pen sen ngiam lo lai sa lo maw no. Aina, tathi ta khat inah, tathi te ta khat inah, hiah lamgei-ah bangci dia, nah khat hong lum gulgul lai mawk le pen, tua pen bangci dia, amah i sen khat kithei ahi ve maw. Tua ciangah tathi bek ahi lo, tuni vantungah Pasian khempeuh i Pasian, kumpi khempeuh te i kumpipa i gamluahte i hih leh tua i pa i nuntakna le amah i neihsa teng ei a hi pah ahih maninah tua pen i pa tawh i kizopna hong lahna hi gamluah i cih pen maw. Tua man ei, a diakdiak ei Zomi sungah gamluah cih pen limzat mahmah hi maw. Inah a tamzaw inah tapa upatte pente inah gam kiluah hi maw. Thalawh kul lo, ahi zong i pa neih khempeuh ei a hi pah. Tua ahih maninah, dena a masa Lai Siangtho simna Genesis, Piancilna a lian 1 a neu 27na bang ci hiam cih leh, hih leitunga gam, hih leitunga om khempeuh uksak ni ci hi maw. Pasian inah mihing hong bawl cil a, amah i purpose, a main purpose pen bang, amah gamluah dingah hong bawl hi. Amen. Tua kikalah Genesis 1:26 le 27 kikalah Satan hong lut kiau inah, ahi zong inah Jesu hang inah tua gamluahna pen en ngah kik hi ve. Tua Pasian a lim le a mel in hong bawl, ahi zong inah tua pen mawhna inah hong suksiat hang inah Jesu hang inah tua gamluahna pen a ngah kikte hi hang. Tua ahih maninah tua who am I? Mata tua dot nang kizot dot simin, i galpa dawimangpan nang pen man nei kei teh, nang pen na background zong thupi lopi, na nu na pa zong zu khamkhampi, ahih kei leh na nu na pa zong lai thei lopi, mipil hi lopi, ahih kei leh na baya, na pianna khua mahmah zong min theihpih lopi. Tuate pen zuau vive hi. Inah nang i manphatna pen na pianna khua tawh kisai lo, na khankhiatna khua tawh kisai lo, na tenna khua tawh zong kisai lo. Khazih sungah kua na hiam cih tawh kisai. Amen. Tua mah bangin na puansilh tawh zong na tambu kiphiat tho, baya, tua in hong phiat lo ding. Na khedap bul inah nang i manphatna hong tambu phiat lo ding. Khazih i Pa i theihna, amah tawh kizopna inah tuni inah mimal kim tua tel ding inah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam e, makaite tungah hunte ap kik ni. Zaknop i sa hia leh, tu inah Lai Siangtho simna tawh, tua khit ciang lasa nuam a kiging i om le maw? Lasakna a muak hi pah ni leh khut beng ni. Jeremiah a lian 29, neu 11. Bang hang hiam na cih uh leh Topa in kong ci inah, note mailamah lametna kong piak ding na siatna ding uh hi loin na phatuamna ding uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi. Late number 88, tang 1na. Topa ka Pasian aw, sunin huhna kong ngen a, zanin nangma mai-ah kong kiko hi. Paunak a lian 30, a neu 30 le 31. Ngaihbanna pen zuaupi hi sei a, melhoihna zong maibang sei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Ama sepna hangin amah phat un, mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi. Late number 46, tang 1na. Pasian pen eima bel le i thahatna hi a, haksat hunin hong huh pahpah pa ahi hi. Philippi a lian 4, a neu 19. A na ka sep i Topa Pasian ama hauhna tawh kizui-in Khrist Jesu hangin note kisapna khempeuh hong pia ding hi. Late number 116, tang 7na. Lungmuang takin ka om ding hi, bang hang hiam cih leh keima tungah Topa hong thunuam hi. Late number 118, tang 14na. Topa in a vanglian a thahat in kei hong bawl a, amah pen kei hong huh pa ahi hi. Mate a lian 11, a neu 28. Nasemin van gik puan a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un, note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Paunak a lian 16, a neu 3. Na geelnate khempeuh Topa ap in, tua hileh na geelna bangin tangtung ding hi. Late number 119, tang 1 pan tang 3. Amau gamtatna ah paubanna om loin Topa ngeina sungah a gamtate thupha ngah ahi hi. Ama thuhilhte zui-in a lungsim khempeuh tawh amah zongin khelhna zong bawl loin ama lampi a zuite thupha ngah ahi hi. Johan a lian 9 a neu 3. Jesu in a mittawtna pen amah mawhna le a nu le pate mawhna hang hi loin amah tungah Pasian vangliatna a kilat theihna dingin a mittaw ahi hi. Johan lian 15 neu 12. Note tungah ka hong thupiak in, note ka hong it zahin note khat le khat na ki-it un. Nahum a lian 1 a neu 7. Topa hoih hi, lungkham hun in a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Paunak a lian 3, a no hi lo. Late nambat 100 tang 4na, lungdam kona tawh ama kongpi ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah tum un, ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Ken Topa min phatna hong nei ning ei. Vaila ahih ciangin ah ka sak ma-in a thu tawm khat gen ning maw. Nang tawh kibang Pasian a dang kuamah om lo. Khuazingna munah khuavak cih la hi. Tua YouTube ah. Tungsa koi na hi, tungsa ka hi na hi. अब है पूरा यकीन, तुमसा कोई नहीं, तुमसा कोई नहीं, तुमसा कहीं नहीं। अब है पूरा यकीन, तुमसा कोई नहीं। यीशु मसीह हो महिमा तेरी, गाए आसमां, गाए ये ज़मीन। तुमसा कोई नहीं, तुमसा कहीं नहीं। अब है पूरा यकीन, तुमसा कोई नहीं। यीशु मसीह हो महिमा तेरी, गाए आसमां, गाए ये ज़मीन। यीशु मसीह Anderome turoshini he tuinanzil turasita bhi hai. Tu hai jahan na kuch kami hai, tera hi naam zindagi hai. Andheron mein tu roshni hai, tu hi manzil tu rasta bhi hai. Tu hai jahan na kuch kami hai, tera hi naam zindagi. Hallelujah. Topa minthanna tang ta hen. Siam i sa ia leh. Nak siam ei. Lasa Thangmawi ahi zongin Lai Siangtho sim mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Ina tu ka i das i, bang ia, i thu kikup ding pen ia. Bor a om in cin, mi nga ta hi ding maw. A golten a neute la ding ina, mi nga ta hi ding. Mi nga ta na kizong vo leh. Hih tengah zong, a nuai-ah zong tut thei, tua kiciang hih tengah zong, tutna lianah tut luang phamawh lo maw, tutna. Kimtek a hi ding ina, discussion pen. 1 John 3:4 to 10 hi ding maw. Hih tengah kisuak thei dia. No, a kitheisate om khawm lo ding hi ne. Ya, bang ya, kitheihpih loh lawmte tawh ki team up leng maw. Ya, 1 John 3:4 to 10 maw. I question pen, can Christian sin? Christian ten mawhna bawl thei maw, bawl thei lo? Tua hi ding maw. Ina, minute 15, 7:25, tu laitak 7:25 ahih manin 7:45 maw, 7:45 ciang, group khat panin ah khat ta ahih kei leh tua ci khat kisam ni maw. Mi nga ta maw. Siapa zong sam leu a. Ya, U Sian Lunte zong, group khat ah khat ta cih dan in ah, i vek a innkuan khat hi a ngei hi a. Tuangnote kiang, U Tuangnote kiang ah zong U Sian Lunte khat pai thei maw. Ya. Okay. 15 minutes. 1 John 4, 1 John a lian 3 a neu 4 pan 10na maw. Tua khit ciangah, tua sungah i et ding pen, can Christian sin? Christian ten mawhna i bawl thei hiam, bawl thei lo maw, bangci dan?